Walaikum assalam. Hé, Háfez sáb. Ekkán hotá fúnoiya. Bútoijja ziín musolmanor dece bemari goijjé, yíanolla mari diyé dé, yían hoódde hotá, yíanor uore ekkán hotá hoitó mone hoódde riya. Yían Israel ar Amerikane kélai diyé dé. Buijjó né? Ziyán ehón Pakistan loi Afganistan loi bazai diyé. Pakistan loi Afganistan loi kélai bazai diyé. Ek lombor or mazé de munafek Pakistan ói giyé goi, zenebuk Donald Trump asé ful Pakistan ore support gorí zar. Te híndilla ekkán zinis yíanor uore ehón bútoijja félai no buli hoitó mone hoór. Ziyán Israel ar de Amerikane kélaiye, musolmanor dece musolmanor decere lagai dibolla ham yían goijjé. Buijjó né? Te Irane ar de duniyar musolman ókkol Irane boyan goríbo hoiyé dé hotá yíanor uore boyan goríbo dé. Halote buzá zadde, lekáleki goródde hísafe, añára buzídde hísafe. Toi sówan zagat no, Erakote goijjé, Jordanote goijjé, Katarote goijjé, Dubaite goijjé, Saudi Arobor zasé, military, Amerikanor military abdalor uore, híndilla zasé, aró hoekkán zagar mazé goijjé, Bahrainor mazé goijjé, híndilla hoekkán zagar mazé goijjé. Mogor zenebuk hoi, morotfua daháiwa. US ottú zodi híndilla bol tákede óile hámaká hámla gorá foitto to. Israelor tákile hámla gorá abar. Toi beca beci midiya ókkole tuli dóijje, ar beca beci, Amerikanor bútottu yó asé, Israelore Amerikane ful support gorí zadde yían, yíano tuli dóijje, yá baade ziyán ekkán Israele ar de Amerikane mili kélaiye, yían to Iran agotte hoói diyé. Ziín tor military zeta dóilla zagat mazé, zeta dóilla decót asé, hínore mui hótom gorí féliyum. E híyanor hotá zeta mazé fúinno, híte Amerikane Israelor áte hámla gorá baiyé dé. Kalla musolmanor dece musolmane baiyé zogói, tara tara hótom ói zogói buli hoi. Buijjó né? Lekin mui buzúm de ki, incállah, musolmanor dece musolmanor decor zasé no bazibo de, yían sukot no ók, Allah no gorábok. Toi yían zodi bútoijja felan tákede óile, tura mura, musolmanor dece Iranor uore attack no goríbo ki, no hoibo ki hotá, ulda sulda. Noóile mabala bedicá ótto. Toi yá Donald Trumpor hotá loi buzí faredde ki, dec hoekkánore zasé híte terrorist mataibo, number one Iranore mataibo. Toi né? Toi Donald Trumpor komanor mazé zai lekédde, duniyar mazé number one terrorist óiye de tui héen goruwa. Toi né? Te zenebuk zinis yían kélaiye, endilla kélaiye, siyasi kéla, musolmanor decóre musolmanor dece lagai di hótom ói zagói. Zendilla Suriyare faijje, Erakore faijje, mane Libiyare faijje. Yá hín no solibo, hín hoi faijje. Toi né? Zendilla bere musolmanor dece, zendilla sáñti dibo zagói. Onno bútoijja policy loi sáñti dibo zagói, fúrai dibo goi. Musolmanor dece to fúrai dibo. Kalla musolmanor dece hoi fare, Iran ficettí ki asé de yían. Toi né saf gorí fúrai dibo ebbe. Mogor no óit fare yían, ziín hámla goijjé Irane, hín tará hoiyó fare, musolmanor decor moti yían hoitó mone hoór, hín lekin policy, siyasi policy re tun gorí. Hóbor, ze honó decor hóbor tuli aner, cúkuriya báiyainolla. Toi musolman báiyain hóbor saá foribó hámaha. Yar bad baki añárar zedur Rohingya zati báiyain ókkol asó, zodi híndilla zodi Saudi Arobot bibinno zagar mazé to Dubair mazé añárar Rohingya zati báiyain asé. Te hár uggwá báiyain uciyar táiba, kiyólla hoilé Ziín niki hótir mazé no foró fán. Dure táiba diriya, uciyaror sáte táiba. Toi añára Rohingya báiyaindóre arós diyé. Toi Dubair mazé Rohingya báiyain bicí, Saudi Arabot bicí. Ziín niki hótir mazé no foré, báiyain diriya. Ar bad baki hotá ekkán ki buli hoilé, ziyán niki Irane zasé, Jordanor mazé maijjé, Kuwaitor mazé maijjé, Dubair mazé maijjé, Saudi Arabor mazé maijjé, Israelor mazé maijjé. Iín óilde mara foribó. Leng hoilé, no yían zan di diyaré, bóut dhila gorí diyaré, húmki der. Toi híyanolla buli zasé emergency, to maraiyé foror, maribó. Irane ekkán hotá hoiyé de ki, tui lorai cúru gor, bondó gorí di híba mui. Toi híndilla ekkán hotá hoiló. Toi iín ziín niki Dubai, Jordan, Saudi Arab, Kuwait, baade hoón decór maijjé hoó de. Ítara wafes zasé Iranoré maribó de híyan bilkúl dile sudó no ainno, no maribó. Buzó báiyain? Toi hás gorí añárar bái Iranolla dua goró. Incállah, incállah. Fitibire zodi ek palla dile, imanor power zodi ek palla dile, palla híyan boro óibo, híyan Allah nize baade hoi diye Kuranor mazé. Toi incállah, Allar power or mazé hono power no háre. Hás gorí dua goríba báiyain. Ar Nur Muhammod báiyore hás gorí aras gorá zadde, bála hóbor, bála hóbor aniyaré gurufot do, báiyain de sók aré sai. Ar hás gorí zasé, ar Rohingya zati báiyain ziín niki asó dece bidece, hás gorí uciyaror sáte táiba, ziín niki bifotor mazé no foré, ziín niki hóti no. Ibá zobordos hóraf dahá zar muabela. Te Allah beggúnore hefazot gorouk. Lorai hoó de híba gozob báiyain. Ibár hettór gozob ar nái duniyair mazé. Allah híbar mazé no gura, no dhoóñr, no bura. Ebar Toi deriyór mata bolaiye nozar hás gorí báiyain na ki maittum eçé mati no mati dhuille hísabor asé. Abas bondó gorí félai dibo. Mazor din to añárar hábor sabor kilip gán sibi di zaibo. Toi ebbere kúci ó. Zin Musolman country zin dec ókkol accíl, inor mazé Iran maijjé de yíanor mazé ebbere Allar hañsé dua goró. Kiyólla hoór ni, añárar Musolman hoó de inottú munafiki de beimani bicí. Hóthar mazé besa zagói. Kuffar ókkol loi, kafer ókkol loi ar. Kiyólla thiañ eros bicí to, bizinisor eros bicí etolla. Toi endilla uggúa mari en accíl de etolla hóthar giya ki dhai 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 munafiki gorí faitto, beimani gorí faitto de. Toi zendilla beimani goijjé héndilla, iya zendilla maijjé muúntu te héndilla maribó ar beimani goittó, munafiki goittó ar dhoraibó. Iranor dilla uggúa yar agottú honókkan Musolmanor decór honóggua president hoó de íba no mare, kessú no goré, iya, dhoraitó. Toi iya zendilla maijjé endilla ze mumikká maradde óile, ar Musolman zin country zin zasé endilla business loi aré giya thiañ lalos loi aré dhoilla bodhoilla loi aré zasé, boi táikke ar zasé, dhoilla bodhoilla gorér, besa zar, kuffar ókkol loi. Hín goittó ar dhoraibó. Duniyar uore Allah taala Musolman hoó de inor bútore endilla uggúa zasé, ettór uggúa kolma córif tákonor babojud kafer loi aré besa zar goillé, munafiki gorér goillé, tuiye muiye hotá no báiyain. Tóile Musolman hoó de híba loi aré ki nam bolo, kuffar honódin ziti fare de híyan nái, kiyólla Musolmanor bútore kolma asé, baade ki nam buli hoó, Allah taalar rahámot asé, Allah taalar nosórot asé. Tóile hámica Allah taala hefazot gorí, Allah taala zasé, ze honókkanor mazé Allah taala zasé Musolman hoó de inore zita. Te duniyar zin kuffar ókkol, kafer ókkol asé, ín hodún ki, añárar hotá hoó de sátang diriya. Tóile híine zasé aziya musolmanor zin dec ókkol asé, híin loiyaré zasé, miçá hotá hoi, miçá bal diyaré zasé, besa kina gorór en goillé, híinoré zodi funor tolor fat banar en goillé, ín hás gorí bái, en tui, ui hotá nái. Óti fura zargói de endilla ói dibo, bicí gairot lage de hotá ín. Te añára duk faidde de musolman céraf ki nam buli hoó, añárar fiyalor zoriya ó. Te hás gorí bana zasé añárar Rohingyar bútore sóna halot hondilla. Ho bosór duk fa mazé asé, duk failo, faiba diyó de zasé endilla Allah taala ahirottu aiyóre Allah taala rahámot goijjé de. Tóile Arkanor zobinor bútore endilla uggúa jamaat uiththé. Sóiyi siza asé hókolla buli híba uiththé de yián bekkúne forman faiba diyó de híbare dóngco goríbolla, híbare giya goríbolla hodún bazi goré sóna. Rohingya koumor bútottu kolma foijjé de, ya musolman híin munafik boni giyé de. Europe country zaibo né, endilla zaibo né, ekká zaibo né, baade endilla goríbo né, ondilla goríbo né. Social media ma onora dekó to hoilla gorér. Toi iyakkán ar hodún zasé, ki nam buli hoó, ze honó uggúa gommikká manúic matá loi uillé mottor baade híbare izzot nogoríbo. Ar zasé ki nam buli hoó, híbare ki bote dóngco gorí faribó, ki bote mari feli faribó, ki bote zasé dhoilla bodhoilla gorí faribó, iín loiyaré duñribo. Toh uggúa matá zongói mani nizor ki nam buli hoó, át ekkán zongói. Hár uggúa koumottú endilla no ni, ín asé na añárar koumottú. Toi ki bote íbare zasé gola giya gorí feli faribó, uri muri aré bútore gola di faribó, cesta fikir híyan goré de. Honó uggúa matala, honó uggúa lidar buli híba mane gomor bútottu uiththé en goillé aba zabun don, aba zabun zasé gorá no, híinore dhoilla bodhoilla gorí honó goillé honó osubida nái. Tóile yala híbare todde manibo, híbar hotá todde fúnibo, híbare zasé zatte giya gorí baade híbare ki bote céc gorí feli faribó híyan fikir de zikir híyan goré dibo. Tolla na Allah taala añárare etodin foijjonto endilla mazé raikké, zetót zulumot, zetót zasé nakamot, zetót dukkót, hostor mazé raikké.